Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói aijja ar uggwá bolla házir ógi, házir Gaza loi taallukot gorí de, zin Middle East loi taallukot gorí de hóbor ekká asé, inor hoiyum. Yar bade Iranor uore hámaka hámla goríbo, beci hañsé aiccé hámla goríbar thaim gorí. Israel torfóttu hoiyé ar toiyari ókkol zin gorér, inor uore ahérottú hoiyé. Hoiyé cúrute ben Gazar uore hóbor zin asé inor hoiyé. Tói ben hás gorí ziba ki hoór, dheil ebar hotá hoór, yó mane asé muúntu onora ziba dehór Yahya Sinwar, Hamasor ziba commander accíl Gaza mazé Israel torfóttu mari félaiye. Tói ben Hamas torfóttu hoiyé de ei commander ibáre mari bade onora ibár video bidde deikkó Israel torfóttu keéngori maijjé de. Ibáre mari bade ben, Hamasor commander ibáre. Tói ibáre mari ar ibár lac ziba asé, ibá Israel torfóttu hoçé loi giyé goi, Israel loi giyé goi. Tói Hamasor torfóttun ziba ki goijjé, drill goijjé, drillor mazé Hamasor torfóttu hoiyé de ziba ki asé, Yahya Sinwar commander accíl, ibár lacóre, ibár mora bodire yó bek diya foribó, en hoiyóre Hamasor torfóttun demandor mazé raikké. Házir Hamasor torfóttu aró demandor mazé zin Hamasor leader ókkol, Hamasor óilla ham goijjíl de ókkol asé, ítarare eri diya foribó hoiyóre raikké. Kintu Israel mane, Israele tó ín ottún manibó, zettún Israel tó háre. Tó Hamasor torfóttu demandor mazé zin raikké añí onorare ín hoói dibo. Tó Hamasor torfóttu kintu demandor mazé ín raikké, Folostin manúic ókkol eri diya, ar zin Hamas ókkole, Hamasor óilla leader ókkol kessú accíl, ziyólor mazé asé, ítarare eri diya foribó demandor mazé raikké. Tói kintu Israel asé honó óilla ziba ki goijjé, drill goijjé, tará mocora goijjé, meeting goijjé, ba positive soille, en hoiyóre hoiyé, hondilla positive soille, ar ki de, bekkúne manibó né, drill ziba asé, manibó né, inor babote honó muúntu hóbor no aiyé. Mane aga gujja sára meetingor dhoile aga gujja nái meetingor. Kiyólla hoilé dilor sáñte ba enjong ibáre bon goríbolla saádde ezzonó nái. Donald Trump or dilor bútottu ibáre bon goríbolla saádde no. Donald Trump e Nobel Prize olla buliyóre, illa duniyar muúntu gom kuwalaibolla buliyóre, enjong ibáre bon goríbolla buli sar, mane bon goré fán fán gorér. Ar ziba Netanyahu asé, íte fúra dó no sar, jongore bon goríbar namot dó no lor bái. Ar Israelor commander ókkol zin asé, ín aicó foijjonto Gazar uore hámla gorát asé, illa oinno oinno elakar mazé yó aicó foijjonto dó hámla gorát asé. Tói ben Israelor torfóttun aijja zin hámla goijjé, hámla gorónor zoriya aijja mane 24 gónta giyé, 24 góntar bútore hámla zin goijjé, ínor zoriya illa 10 zon lóti Folostini manúic mara giyé Israel hámlar zoriya, ar ér bútore dui zon gura fuain bóle. 10 zonor bútore dui zon gura fuain Israel hámlar zoriya Gaza mazé 24 góntar bútore mara giyé bái. Tói bái ziba March, ziba soille 18 tarik March 2025 baade lóti yóre e foijjonto total bóle manúic bái 13,588 zon lóti mara giyé bái, 13,588 zon Israel hámlar zoriya mara giyé. Tói 57,800 lóti manúic gáil óiye, 57,800 manúic gáil óiye. Buijjó né bái, ho tarik March baade lóti 18 tarik March 2025 góli baade ya Israel torfóttu zin genocide goijjé Gaza mazé, ínor mazé mara giyé diya. Yar baade bái 24 góntar bútore Israel torfóttu hána surai táke de maincór uore hámla goijjé, hána surai táke de maincór inor uore hámla gorónor zoriya 11 zon lóti manúic gáil óiye, kintu mara no zai hoiyóre hoiyé riportor mazé. Yar baade bái onora só, zehetu hána baçadde Amerikar de Israelor uggwá ziba NGO asé, ziba hána baçadde nam loiyóre mane modot gorédde nam loiyóre zin, ziba mara cúru goijjé Folostini manúic ókkole, íba bóle bái, e hána baçar lóti e foijjonto, buijjó né bái, 2613 zon lóti Folostini manúic mari félaiye bái. Hána baçadde, hána lagiyé de maincór uore hámla goillé de guruf íba yó de. Folostini manúic ókkol búkor zala tái no fariyóre bái mojburani zanuwa. Zaile moto Israelor torfóttu illa hámla ókkol goré ar guruf inor manúic ókkole hámla goré, ítarare hátiyar diye wátor mazé, ín loiyóre hámla goré. Tói illa hámla gorónor zoriya hodún, e hána baçadde NGO guruf íba íba mailló diya, hodún manúic mailló diya, 2613 zon manúic mari félaiye. Tói bái e guruf íbar hámlar zoriya 1900, buijjó né bái, 19,164 zon foijjonto manúic gáil óiye. E guruf íbar hámlar zoriya, zibaye hána baçadde nam loiyóre góli Gazar mazé hána baçer. Tói bái arekkán sobse dhoóñr hóbor, Israelor IDF or torfóttu dawa goijjé de añára Hamasor uore hámla goijjí, ze Hamasor gurufór uore hámla goijjí, Hamas hámla goijjí de, ze Hamas une ella Israelor IDF or zin ókkol asé, ere base ókkol mani IDF ókkolor zin kemp ókkol asé, IDF ókkol asé de Israelor military ókkol asé, inor uore hámla gorí fela bóli toiyari gorí dilla, inor uore Air Force or torfóttu hámla goijjé, hámla gorónor zoriya beca beci Hamasor ki ókkol, ella manúic ókkol mara giyé, en hoiyóre dawa goijjé. Aró ítarar torfóttu hoiyé de mani añára endilla ham gorát tákiyum, ella hámla gorát tákiyum, en hoiyóre hoiyé, endilla Hamasore marat tákiyum, en hoiyóre hoiyé. Yá baade tará torfóttu hoiyé dé ei hámla zibá añára goijjí ibá mazé beci Hamas ókkol mara giyé, kintu añárar uggúa military IDF óddo gail no óiyo, en hoiyóre Israelor onora só defence, Israel Defence Force or torfóttu officially elan goijjé. Tobe hotá yián luwa no za, kiyólla hoilé Hamas yó zodi marer dóile, itará marer dóile Hamasor beca beci manúic mara za. Itaráttu uggúa manúic gail ódde no hoilé, yián óilde Israelor torfóttu officially misá hotá hoiló diya. Israelor torfóttu nizor gale officially misá hotá hoiló diya. गजब बेइज्जती है। Tobe arekkán sóbi onora só, yiánor mazé ibá uggúa video aññí onorare dahái bolla loi no fari. Tobe ibár mazé dahá giyé Gazar Israel ottu hondilla gorí toba gorí félaiye dé, hondilla gorí hámla gorí dóngco gorí félaiye dé. Onora sirif report yiánor mazé sóbai no, onora zodi report onora dekó dé yiánor tolottu video ibá accíl diriya. Tobe report yiánor mazé aró hoiyé dé onora só, onora ibá óilde Turkir news channel ibár torfóttu hoiyé dé, dawa goijjé dé, hoóde Gazar mazé 2 lak foijjonto gór, yátoba kuar merile ceththo ói giyói, yátoba sáf gorí endilla borbad giyói dé, zinore estemal gorí no faribó, ar zaga yián gór yián estemal gorár fore dile ekkore bángi ceththa gorí abar noya banile faribó dé, endilla mani borbad tiri. 2 lak foijjonto gór Gazar mazé ehón bilkul Israel torfóttu ki goijjé hoiyén, borbad de félaiye báiyain. Sáf gorí Gaza mazé, házir ziyán Gaza city asé, fañssán borat, fañs elakare borat gorí baade ziyán Gaza city asé, Israel torfóttu yiánore beca beci dóngco gorí félaiye báiyain háziri. Ebbe sáf gorí kobza gorí bar niyot ekkore merile ceththa ekkán uddúa gór, buzón báiyain, ki no raké, illa wa no raké. Endilla gorí Gazar uore hámla goijjé. Báiyain, hailla ekkán report or mazé lok faiyí dé, Gazar zodi abar foila dóilla gorí bana fore dóile, Gaza zendilla asé, endilla gorí abar bana fore dóile, 4.5 trillion thiañ laibo báiyain, 4.5 trillion US dollar thiañ hóros óibo. Onora yá bafo, hondilla gorí dóngco gorí félaiye Gazare. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr hóbor báiyain, onora só report ziyán asé yiánor mazé hoódde, illa zin manúic ókkol bodola bodoli goríbo, Israele Hamasore dibo, Hamase Hamasore dibo, Hamase Israelore di félaibo. Ei exchange goríbo de zin manúic ókkol asé, inor list or babote hotá ókkol soler, en gorí lok fa zar. Tobe hás gorí indi óile kene bode mani yián indi óile ekkán jinis yián ekkán gorí buzá zar de yián óilde, óito fare itarar torfóttu zibá meeting boiccé, yían mazé zin positive hotá ókkol óiye buli hoór, ín óilde zin manúic ókkol bodola bodoli zon ókkol bon gorá, háiddo ókkol gola, golai bolla ki gorá, ezazot diya Israelor torfóttu, endilla endilla kessú hotá ókkol tuáñra kamiyab óiye. Ótolla buli aicá foijjonto Gazar uore endilla zong bon goríbolla buli óri hotá ókkol soler, Egypt furafuri kucíc gorér en hoiyóre hoór, mani ze babot zehene fare ene Gazar hótom ók, kiyólla hoilé Egypt kucíc gorér de, kiyólla hoilé Hamas ar Israelor mazé ehón óilde hotá hoódde óilde Egypt ar Qatar. Toi tará torfóttu furafuri kucíc gorér ki mani zehene fare ene zongore ki goríbolla buli hál bon goríbolla buli óre. Engori mani zibá ki goijjé, Donald Trump e plan banaiyé 20 point ola, íba mutabek goríbolla kucíc gorér, buzón báiyain? Toi kintu ekkán jinis eçé Hamasore hátiyar zibá dhali dito, hátiyar félaibolla hoiyé, Hamase hátiyar no félaibo, engori hoiyé, kiyólla hoilé en time or mazé hátiyar félon añárálla buli beci hótara óibo, engori Hamas torfóttu hoiyé. Yá baade aró Israel, Hamas torfóttu hoiyé de, Israel torfóttu full Gaza ttu nili zagói foribó. En hoiyóre yó, endilla ki hoiyé, Hamas torfóttun hoiyé. Toi báiyain, yá baade keno yián Israel ttu Gaza ttu nilibolla buli bilkul nam uddá no lor. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor báiyain, Dubair babote. Dubai ttu keén laiggé hon hoó báiyain, Dubai ttu beca beci fura duniyar musolman ókkole beca beci beizzoti gorér, kiyólla hoilé Gaza mazé endilla hálot soli baade Dubai torfóttu ek fóra dóna mazé diya no buli. Onora só hailla report or mazé hoiyí, Dubai torfóttu ekkán hótara endilla state loi hoiyóre mani hotá hoiyé hoiyóre hoiyí. Yá baade onora só aijja report or mazé hoódde Dubai torfóttun báiyain officially, officially ban gorí diye, mani bon gorí di félaiye Israelor sóuwa company, defence company, zine hátiyar ókkol banade company ókkol asé, endilla sóuwa company re air show goittó no de, boycott goijjé. Ken air show goittó no de hoilé Dubai mazé endilla air show hoilé zin noiya noiya hátiyar, hátiyar company ókkole, zin hátiyar company ókkol asé, íne noiya noiya hátiyar ókkol bana. Mani bosór guli baade, e bosór bosór noiya noiya ki hátiyar banaiye, íne hondilla gorí estemal gorí, íne ki advance banai faijje, hondilla banaiye, endilla endilla noiya noiya hátiyar ókkolore Israel endilla fottí decóttu aiyé Dubai mazé dahaibo. Mani endilla añí endilla banaiyi, e company hobo de añí endilla endilla hátiyar ókkol banaiyi. Te endilla hátiyar banade company bole sóuwa company re, mani endilla sóuwa company, endilla zin hátiyar banade company asé, endilla Israel, Israel olla buli re, endilla company sóuware Israelor company Dubai bon gorí di félaiye, ban gorí di félaiye, tuáñra eçé añár decór mazé aiyóre, tuáñrar hátiyar zin asé fura duniyare, mani ki no faribá, dahai no faribá, en hoiyóre Israelor sóuwa hátiyar banade company re Dubai torfóttu ban gorí diye, zinor zoriya e company íne zin hátiyar ókkol banaiye de asé, noiya noiya advance hátiyar ókkol banaiye, ín Dubai mazé dahai no faribó. Toi báiyain, onorare yá zin Iranor babote hóbor ókkol asé, ínor hoiyum bái. Onora só foila cúrut report ziyán asé, yíanor mazé Israelor torfóttu hondilla gorí dhomki diyóre hoiyé só, yá baade báiyain, Iranor torfóttu yíanor juab ma ki hoiyé, ínore hoiyé. Toi onora só Israelor torfóttu hoódde, Israele mani toiyari gorédde, Israele toiyari gorí hámla goríbar hotá to Gaza hoór hámla hámaká goijjé. Kintu onorá só Israel torfóttu toiyari gorí de, mane full scale war, mane tura mura no, direct foila ibattún baró mozbut gorí hámla goríbolla bóli full scale mani zeddúr takot asé, eddúr goríyore war goríbolla bóliyore, jong goríbolla bóliyore toiyari gorér Iran loiyore, jong goríbolla bóli toiyari gorér, en hoiyóre báin Israel torfóttu hoiyé. Aró Israel torfóttu añára beci deri no óite jong ore cúru goijjum Iran loiyore. Iran loiyore full scale loiyore zeddúr takot asé, eddúr loiyore jong goijjum. Yá baade hoóde jong goijjum de beci deri no óite jong cúru óibo. En hoiyóre báin Israel torfóttu haré domki diyé, Iranore domki diyé. Israele. Te kintu yá hailla foór boyan maye onorare hoiyí de, Israele Amerikare uskar. Amerikare uskar de hondilla, endilla, endilla hátiyar ókkol barar Irane, Irane nuclear baraibálla bóli gorér. Mani hámla goríbolla hosúri to laibo. Hosúri to uggwá no uggwá hosúri ekká diya foribo, hámla yiánolla bóli goijjé de en hoiyóre yá. Etolla Israel torfóttu endilla ekká hosúri ehón Iranore, ói yián óiya hosúri ókkol lagar. Irane hátiyar endilla endilla hátiyar ókkol barar, Irane Amerikar New Yorkor mazé hámla goríbo, endilla Amerikar ki capitalor mazé, rajdhanir Washington DCr mazé hámla goríbolla bóli endilla misail ókkol banar endilla hoiyóre tula ókkol der, onorá to hoibar Donald Trump tula dórar mazé ek lombor. Etolla Netanyahu ye salaki gorí Donald Trumpore tula dibolla bóli furafuri kucíc gorér. Ar Israel torfóttu onorá só zendilla toiyari ókkol gorér, Amerikaye zendilla hátiyar ókkol anir Middle East or mazé, iín hár ekkán jinis, iín zodi onorá ekkán ekkán mek gorí só, ekkán mek gorí só, notice goró de óile onorá ekkán jinis sáf gorí buzá zaibo de. Ar Amerika Israelor hotá ziín ókkol, boyan ókkol ziín der, iín loiyóre buzá zar de Iranor hámla hámaká goríbo fán lager bái, beci deri no óite. Tará toiyari yó gorér de gorér, ar tará muke zubane boyan ó der de hondilla añára beci deri no óite hámla goijjum hoór, kintu tará toiyari furafuri toiyari ókkol ziín gorér, hátiyar ókkol ziín anir, iín loiyóre buzá zar bái. Te duniyai loi milai sailé Israele hámaká hámla goríbo, bad Amerika de ar Europe ókkole etunor mazé sáñt dibo, etunor mazé Arab dec ókkole yó sáñt dibo, kintu Iranore bái Iran ekkán dec alok tá zaiboi, ziyánore ar support dóiya ekkán honó dec no tákibo. Te onorá hoódde, hoibá de Arab dece hoilla gorí sáñt dibo, Arab dece hoilla gorí sáñt dibo, añí onoráre hoi. Arab dece Irane ziín wapes hámla goré, iínoré hoibó, endilla endilla misail loi hámla goijjé, juwab mazé hoibó. Ar Iranor hámla goitté to Arab dec ókkolor uottú aá foribó, Siriyattú, Siriyar uottún, Siriyar uottún, endilla Jordan, Egypt, iínor uottún, ar Erakor uottún, buijjó né bái, dec iínor uottún aiyóre hoçé hámla gorá foribó. Iranor hámla gorá foribó. Toi dec iíne, ítara decór uore air space asé, iínore kiyólla estemal goittó der? Ek lombor mazé tarattú ekkán musolman decór uore Israel hámla gorér goi de bái, ze Israel Falastini hodún manúic ókkolore mari félaiye, hoto bosór foijjonto zulum gorí gorí. E Israele, buijjó né, Iranor uore hámla gorér goi de bái, Iranottú manúic ókkol maribálla bóli ore zar de. Illa ki ókkolor tuáñra kiyólla air space estemal goittó der? Foila lombor. Dusára lombor mazé Irane ziín juwab der, iínore tuáñra kiyólla oñsór de? Israel hámla goríbolla ki diyó tuáñra? Tuáñrar uottú, decór uottú air space estemal goittó diyó. Irane hámla gorér de iínore tuáñra oñsór. Israel hámla gorér de iín no osór, endilla óile Israel tuáñrar bái óiye, Iran tuáñrar ducmon óiye. Hotá sáf gorí onorá buzí faró. Iranor misailoré oñsón, Israelor misailoré no osón, mani kiyólla no osón, kiyólla no osór? Dusára lombor mazé. Toi ziín base ókkol asé, military base ókkol asé Arab dec ókkolor mazé, e military base ókkol iínottún uçí uçí Iranor hámla gorér de, endilla óile military base ókkol iín Arab dec ókkolor mazé, Arab dec ókkolottu uwá de tuáñra Amerikar uwá óite tuáñra añárar, Amerikaye añárar military base estemal gorór, thík asé, kintu añárar military base iín estemal goríyore Iranor tuáñra hámla bilkúl no goijjó, gorí no faribá, en hoilé Amerikattú endilla héçam nái Iranor hámla goríbolla bóliyore. Arab dec ókkolor zobinottú uçíyore, ar musolman decór zobinottú fighter jet loi Amerika uçíyore ekkán musolman decór uore hámla gorí bilkúl no faittó bái. Buijjó né? Kintu farer de kiyólla Arab dec ókkolore support gorér de inolla bóli aijja Gazar mazé genocide soler, Iranor uore hámla ór. Buijjó né? Illa fura duniyair mazé hon musolman hár kuna kuna ocánti fade sirif Arab dec ókkol inor zoriya bái. Ói, Arab dec ókkol inor zoriya bái. Kintu faida gunari luksani ín to goron Allar hátot mazé bái. Kintu hodún usila asé. E ín usilar mazé bái, e Arab dec ókkol, Arab dec ókkol ziín government ókkol asé bái, e mala government ókkol ziín asé, ín zoriya aijja musolman ókkol honikka cánti no fadde. Tobe Iranor juwab mazé ki óiye, házir Iranor aijja Navy Day, mane Navy falon goijjé duwa, Navy din falon goijjé. Toi házir ibá Iranor torfóttu hoiyé de, Iranor commander zibá Navy ship or commander asé, ibár torfóttu hoiyé de ze honno, mane ze honno zodi honno ekkán mistake goijjé de óile, Iranor hélaf, añárar ducmon ókkol endilla honno ekkán ki goijjé de óile, añárar hélaf goijjé de, añára yíanor juwab Hámaká di mocora gorí baade yíanor juab fura añára hámaká di zaiyum, añára juab sára eri nodiyum. En hoiyóre bái Iranor zibá navy chief commander asé, íbar torfóttu hoiyé. Mani Iranor bái ekkán jinis añáttu bicí bála lage de, Irane ehón ehón juab dibo de, ehón ehón. Buzó, onora hámla hoilla dekó, Israel hámla goijjé, ehón ehón Israelore juab di félai. Zendilla boyan ói endilla. Israel to Amerika ehón dile ehón. Toi házir ekkán sobse dhoóñr ar sintar hóbor de bái, Iranor side ot ehón Amerikaye beca beci navy ókkol aní aní uzai aijjé. Etolla aró dhor óiye ehón Iranor hámla óibar, kintu bái, í hálot ín dekíyore Iranor torfóttun navy ókkol zin asé, ín barái diye, navy mazé force ókkol barái diye, navy ókkol zin asé Iranor doriyar mazé, ínore red alert gorí diye, tarare hoiyé de hár time mazé kiyal rakíballa, uñciyar takíballa buli red alert gorí diye Iranor zin navy force ókkol asé ínore, navy force or mazé zin navy force or boat ókkol asé ínore, military la navy manúic ókkol zin asé, navy police ókkol zin asé, ítarare barái diye. Toi bái, aijjar hóbor zeddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share gorí, channel subscribe gorí, support gorí zaiba. Toi fottí bái support goríba ar bec kom óile comment goríba. Toi bái, aijjar hóbor zeddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.